Adtuyen dagiti napapatag adamdamag para itilaunyo nagkaysa newsbreak. Sa ngapulo asing-asing linteg inpila ni Congressman Paulo Ortega iti Kamara. In panamnaman ni 1st District Congressman Francisco Paulo Ortega V, ti agtultuloy apan ang pasigurado na iti pagsayaatan saan laeng adagiti umili iti Primera Distrito no di katitentero a pagilian na Pilipinas kalpasan na nga inpila ti sangapulo asing-asing linteg iti Kamara de Representantes. Dagiti na ipila asing-asing linteg ket adda pakainaigan na iti sektor iti salunat, pagsayaatan dagiti agtutubo, pagdurasan iti ili ken naduma-duma a reforma. Pakibilangan daytoy iti pan nakaputar iti polisiya ken pan nakaprebentar iti nasapa panagsikog dagiti agtutubo. Pan nakaideklara iti ili ti San Juan naka surfing capital of the North, pan nakaipa iti lump sum retirement pay akatukad iti maysa atawan nga honorarium para matkarag iti barangay officials ken daduma pay nga empleyado iti barangay. Malaksit iti dayta inpila pa iti kongresista dagiti sumagmamano asing-asing linteg nga depakainaigan na iti pan nakanayon iti bed capacity iti Bacnotan District Hospital ken Balawan District Hospital. Pan nakaornos iti multa ken panusa karag iti suspect iti extrajudicial killings, pan nakaipawil iti operasyon iti sugal online ken pan nakapatalged iti Magna Carta para karagiti barangay health workers. Iti sabali pay adamag resolusyon para iti pan nakaipatakder iti overpass iti sangwanan iti pampribado ken pampubliko a pagadalan dito'y syudad na ipasa. May sa karagiti makumiko makalsada dito'y syudad ti San Fernando nang runa iti rush hour ket ti sangwanan iti may sa pampribado ken pampubliko a pagadalan a masarakan iti barangay Lingsat ken barangay Karlatan. Tapno mapagtali na eti na nayas at aray iti trapiko, inpila ni 1st District Board Member Attorney Ernesto Rafon, ti resolusyon amang teddalan para iti pan nakaipatakder iti overpass iti nadakamat a lugar. Sigun kina Attorney Rafon, ti pan nakaipatakder ti overpass, ti may sa solusyon, tapno maliklikan ti nairut at aray iti trapiko, akas iti naaramid, kadag iti dua adadakkal a pagadalan dito'y syudad. If there is a traffic congestion in a specific area of the highway, the most appropriate solution is construction of overpass to solve the traffic congestion problem therein while assuring public safety, comfort, and convenience of our thousands of pedestrians, passengers, and commuters. Naaramid ti resolusyon kalpasan ti panangipeksa dagiti Eliocano ti arunga ingda. Seknan iti panakapasarda iti nairot at aray ti trapiko kabayatan ti panagdalyasat da karagitoy a kalsada karagiti napalpalabas a bulan. The next thing to be done is to officially forward the Sangguniang Panlalawigan Resolution number 172/2026 to DPWH Regional Office 1 for them to consider its immediate implementation to solve our traffic congestion problem in the city of San Fernando. Numatungpal ti proyekto, pakalagaanan daytoy tirik na dagiti sumagmamano at tsoper at dumaldalias at sadyay. Permit a traffic na nga talaga. Ag sinumbangin rin nga traffic. Dapat nga talaga nga ada ti may patadera ta nabayag mga chimpon. Ada overpass na kano maiwas ti traffic tayo dyan. Itagdamak at maruray laang ti sungbat iti DPWH iti naipatulod a resolusyon ken manamnaman to ti maangay ocular inspection iti lugar. Ordinansa para iti panakapabileg iti Green Tourism Enterprise na aprubaran. Nananayan ang napabileg ti Green Tourism Enterprise Program wenno ti GTEP kalpasan na naprubaran ti ordinansa iti may katluken pinal a panagbasa kabayatan iti may katalupulo a regular session iti sangguniang panlalawigan. Ti GTEP ket may sa programa iti gobyerno probinsyal amang ipapa iti insentibo ken pamadayaw kare iti tourism enterprises iti probinsya amang ipatpatungpal iti napinta sa kalidad iti salunat, kinatalged, panagtulnog kare iti linteg iti aglawlaw ken panakasustenir iti daduma pay nga standards kare iti establishment toda. Kagitan pay daytoy iti panakaipaay ti Bougainvillea Seal of Compliance karag iti mapagasatan nga establishmento. Karaman kare iti kwalipikado nga establishmento asakop iti programa ket dagiti accommodation establishments, tourism sites, travel and tour agencies ken dagiti restaurants. May samot daytoy panagbaligi para iti author iti ordinansa ani 2nd District Board Member Alaysa Christine Sibuma. Okay, so yung Green Tourism Enterprises Program, isa na yan sa mga best practices natin na existing dito sa Provincial Government of La Union. Ang ginawa lang natin sa pag-institutionalize sa kanya is inayos talaga natin yung
guidelines na hindi lang yung minimum compliance to health, safety, environmental standards yung chine-check, kundi yung mga i-incentivize natin ay yung mga establishments who go above and beyond that. Iti sabali abangir pan nakapasaya at dagiti proyekto apang infrastruktura iti probinsya, tututukan iti sangguniang panlalawigan. Indawat ni ex-officio board member Ramon Gio Ortega Jr. iti opisina iti Department of Public Works and Highways Region 1, ken dagiti district offices dayto iti Primera ken Segundo Distrito, iti panangipatulod dagito iti road improvement plans para iti agdama atawen. Kas committee chairperson iti Public Works and Utilities, tarigagay na ngay kanti importansya iti pan nakapasayaat dagiti proyekto apang infrastruktura, karaman dito yan dagiti kakalsadaan. I would want a letter to be sent to the DPWH regional and district offices kung ano po ang mga road plans po nila for the approved budget 2026, because as we all know, medyo may umaabot po sa atin na mga bali-balita na upon entering La Union, medyo may mga hindi po magagandang kalsada. So I would want it to refer po to my committee kung anong po ang maging letter po nila na in response po sa atin, and I would want to invite for a committee meeting po. Dakkel gami na perwisyo karagiti drivers ti saan ang napintas a kalidad iti kalsada. Wa kami mo nakadisgrasya pa ita lubabot nga ruti kalsada kinsa may sa mabering mo dagiti mo motor tricycle ni Marigatan tilogan na sir ta na pa siyempre abot-abot dapat mapagpumatiyan. Mangnamnamang mo ti opisyal iti panagtulnog dagiti nadakamat ng opisina iti kiddaw daytoy, ken ti pan nakaimbita kadakwada para iti maangay a committee hearing tapno mapagsasaritaan dagiti wagas tapno mapapintas ti kalidad dagiti proyekto apang infrastruktura ditoy La Union. Nasurok sa ngaribong Ilocano iti Segundo Distrito, nakaawat iti libre at check-up iti mata iti napalabas atawen. Naliktawan ti panagkitan dagiti benepisaryo iti naduma-duma nga eye care services manipot iti Segundo Distrito iti probinsya, babaan iti programa ni 2nd District Congressman Dante Sotelo Garcia. Naragsak ngayon padamag iti deputado a dumanon iti 1,741 dagiti natulungan na akailian na iti naduma-duma a serbisyo para iti mata iti napalabas atawen. Karaman karagiti serbisyo a naawat dagiti benepisaryo ket ti libreng eye check-up ken konsultasyon, eye surgery ken naduma-duma pay a procedures. In panamnaman ni Congressman Garcia asaan naglipas itoy iti panangtulong na no di katarigagay na pay amanayunan daytoy abilang tapnod adu nga Ilocano ti Segundo Distrito tinalawag iti masakbayan na. Iti sabali pay adamag persons with disabilities iti ili ti San Gabriel na ipaayan iti food packs ken naduma-duma a supply. Indano iti lokal a gobyerno iti San Gabriel dagiti food packs ken naduma-duma pay a napapataga supply kadagiti sangagasut o patapulo nga indigent persons with disabilities iti nadakamat nga ili. Indaulwa ni Mayor Lani Carbonel ken dagiti kamang iti Municipal Social Welfare and Development Office ti panakayasideg iti tulong iti 15 a barangay. Iti panagdaray ni Mayor Lani nang ipaay dayto iti mensahe iti panagkaykaysa ken panangipamatmat a dagiti PWDs ket karaman kadagiti kangrunaan na programa iti lokal a gobyerno kas paset iti advokasya para iti inklusibo ken makatao a panangidaulo para iti amin a sektor. Ti aktibidad ket pasat paylaeng iti tinawan na programa iti MSWDO kas agtultuli a suporta iti pagsayaatan ken dignidad dagiti PWDs ama iyan nurot iti panggep iti Magna Carta for disabled persons. Ken maudi kadagiti damdamag board member alay sa Sibuma na dutukan a presidente iti Lady Local Legislators League of the Philippines La Union Chapter. Nadutukan na presidente iti Lady Local Legislators League of the Philippines La Union Chapter ni 2nd District Board Member Alaysa Crisine Sibuma kalpasan iti naanging eleksyon iti Pebrero 2 iti sangguniang panlalawigan Bayview Hall dito syudad iti San Fernando. Dinarayan daytoy dagiti babae nga opisyal iti probinsya. Sinuktan ni Sibuma iti pwesto ni Board Member Charinise nga isumatitan iti Vice President iti nadakamat nga organisasyon. Kas kabarbaro a presidente, tarigagay na ngay kan iti importansya iti panangbukal karagiti programa, mainaig iti gender and development, ken panagpapigsa iti sektor dagiti agtutubo. So, super happy and humbling to lead a growing group of women na talagang may strong point of view na kailangan sa legislation.
Very lucky din tayo na yung vice chair ko din sa 4L, committee chair naman ng Women and Gender Development dito sa Sangguniang Panlalawigan. And meron tayong bagong GAD unit, meron tayong bagong installed na local youth development officer, all of which gusto nating i-strengthen. No? So siguro lalong-lalo na yung sa bago nating GAD unit. Agserbimot a secretary ni Agoo Councilor Jean Boado, treasurer mat ni board member Joyce Abuan, agbalinmat nga auditor ni Nagilian Councilor Geraldine Garcia, ken PRO mat ni City Councilor Attorney Daniel Bianca Ortega.